Kuki Purupta Namtak Toba Muising Hina laothokhre Landa Masida Toliba Sahi Amagata Ni Pajaro Labairanga Sigi Waroisin Pranaba Kuki Singa Wari Sanaba Hori Hina Chief Minister N Birenga Guati the Wari Sanarubani Haiba Kuki MLA Ani CsO Giluchingba Amagi Matakta Kuki Purupta Namtak Toba Muising Hina laothokhre Bagaloina na social boycott Tonaba Perablokhre Hairi Loina no Wairaliba Piram Asina Kuki Jo Singi Marakta Chauna Jayanaba Madi Charanga Balairi Hairi Pawachin maka tarodna hai Manipur gi rang asi laksin na kuki singa wari sanaba lo haure haina Chief Minister N Berena phongdu ke wafam adu ITLF amasung kuki NP na chingba tongan balup chingna yakhidra matungda wari sanaba da saitu gi MLA Haukholen Kiggen Tipai Muki MLA Ungsanglu Sinate amadi Mar NP gi President Joseph Mar Yauri Haiba Kangmangam Lehairi, Maramachina Makoi Homu Kuki Chingi Matakta, Namtak Toba Mui Ching Haina Laothokhre Haina Su.